Tentang gulungan yang paling. Jar Tuhan, aku handak memberitahu lawan urang-urang padang mahsyar gulungan yang paling mulia. Lalu seorang sahabat bertanya, "Siapakah gulungan yang paling mulia itu? Siapa orangnya gulungan yang paling mulia itu, wahai Rasulullah?" Beliau menjawab, Nabi menjawab nih. Napa jar Nabi? Nang paling mulia itu mereka adalah gulungan yang mengadakan majlis-majlis jikir dalam masjid. Dalam masjid. Rawahu Ahmad, Baihaqi, dan Ibnu Hibban. Hadisnya. Nah, itu. Hadis ini napa dah? Hadis ini Tuhan memberitahu kepada ahli kiamat bahwa ada orang nang ahli kemuliaan. Siapa orangnya? Yaitu orang yang berzikir di majelis dalam masjid. Ini kata-katanya dalam masjid, termasuk di majelis taklim sama aja jua, karena itu kata-kata majelis masajid. Jadi masajid itu kata-kata jamak, itu menunjukkan kada pasti masjid saja, kada. Termasuk di majelis taklim, berzikir di rumah, ya termasuk jua. Ya kah? Karena sajadah nang kita sujudi itu ngarannya gin sajadah, artinya sajadah masajid, sama. Sama. Sama aja dah, ya kah? Nah, inilah kebaikan hadis, kelebihan hadis menunjukkan orang berzikir sangat mulia. Diriwayatkan lagi dari Anas bin Malik bahwa Rasulullah bersabda, "Ma min qaumin ijtama'u yadhkurunallah la yuriduna bidzalika illa wajhah illa nadahum munadin minas sama an qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanah." Ini hadis kelebihan berzikir jua. Tidak satu kaum pun berkumpul untuk berzikir kepada Allah dengan hanya mengharap ridhanya, melainkan akan ada yang menyeru dari langit. Ada orang menghiau di langit, nah. Malaikat. Napa jar malaikat? Berdirilah kalian. Nah, kita bila limbah dah bulikan lagi. Limbah dah, ya kah? Bulikan lagi. Berdirian dah bulikan. Kalian telah memperoleh ampunan. Diampuni Allah dah dosa. Limbah dah. Dan kalian, kaburukan-kaburukan kalian, artinya dosa, kajahatan-kajahatan kalian telah diganti dengan kebaikan. Jadi nang asalnya dosa di rumah dibawa ke majelis, maka habis dosa nang bekas kita gawi tadi. Nah, habis dosa tadi. Kada lagi berdosa. Limbah datang di mana? Limbah datang di majelis tadi. Nah, ini menunjukkan bahwa berzikir itu kada pasti di masjid saja. Bisa jua di tempat-tempat nang lain pada masjid. Dosa diampuni, kejahatan diganti dengan kebaikan. Nah, itulah. Ya kah? Nah, itu kebaikan diganti. Nah, di sini samunyaan manunjukkan hadis tadi, dua buting hadis adalah manunjukakan kalabihan urang bajikir. Jikirnya ya la ilaha illallah. Ya kah? Nah. Lalu kata-kata jikir itu pulang kita mengerti arti jikir itu ingat. Arti jikir itu ingat. Walau muntung kada bersuara, ingat. Nah, itu jikir jua. Bila kita ingat, nah, jikir. Lalu malaikat manyaru dari langit. Tapi tuh ada kalo hadisnya, la yuridu bidzalika. Urang nang bajikir tadi kada ada handak apa-apa. Nah, ini nang manyangkut lawan kita nih. La yuridu bidzalika. Kada ada tujuan apa-apa bajikir. Illa wajhahu. Kecuali tujuan hanya ridha Allah. Mengharap ridhanya Allah. Nah, ini aja nang kita jadi permasalahan. Bajikir sudah, sambahyang sudah kita. Nah, minta ampun, istighfar sudah. Nah, tantu diampuni Allah segala dosa kesalahan. Tantu dihiyau malaikat dari langit, jar malaikat, "Berdiri lagi kau, lapah bajikir, kau ampuniku dah dosa," ujar Tuhan. Nah, cuma di sini kadang-kadang kita bisa kada taitihi diri kita. Kadang-kadang kita tu lawan diri, kadang-kadang kita kada tapi maawasi diri. Nah, jaka kita tu modelnya kada takontrol. Kita ni kada takontrol diri kita. Bajikir sudah. Ya kan? Istighfar sudah, minta ampun sudah, sembahyang sudah. Nah, nang kada takontrol kita kadang-kadang ini, nang ini, la yuridu. Ini nih. Betul, ada kata-katanya nih, la yuridu. Kada handak. Jadi kada handak di situ, kada ada berkehendak. Ya, ada kala. Hanya mengharap ridho. Ya kah? Itu dah ridho. Ridho Allah. Jadi bajikir kada ada tujuan selain hanya handak mencapai karidaan Allah. Kada ada tujuan nang lain. Kalau pang supaya puji urang, supaya payu jujualan, kada. Supaya rupa bacahaya bungas mancarunung, kada. Supaya sayangi laki, kada. Supaya napa masyarakat tunduk lawan iya, kada. Supaya buah rambutan lakas masak, kada. Supaya kaladi lakas bahempu, kada. Dada itu dada. Dada sama sekali. Nah. Supaya sayangi mintuha, dada. La yuridu, selain ridanya Allah. Kalau kita sudah bajikir, ada nang malapor bapadah, ulun guru ai artinya bajikir 5000. Bagus di guru jar labih, bagus jurang. Aku jar guru ai kada hakun 166. Berapa jaku? 1000. Nah, ada nang 500 bajikir ya. Baik aja kita. Nah, cuma pulang kita kontrol diri kita. Nyapa tujuan bajikir tu napa? Mun kata-katanya ngarannya niat. Itu napa niat? Nah, innamal a'mal binniyat. Amal tu disertai niat. Bila niat kada baik, walaupun amalan tu baik, niat kada baik, amalan tadi jadi kada baik jua. Itu ngarannya, ya, urang itu disebut ngarannya tahu marama beres benih, beres benih, beres benih. Aku jua sudah bahuma, guru ai. Jadi aku nang kuhadang beres benih, beres benih. Sudah bahuma. Sakalinya pahumaan tu kada diharagu. Nang kaya dahulu kita bahuma lih asal lih. Nah, iya tu. Maharap cagar beres, cagar beres sagan haulan. Nyapa hibak lawan kumpai. Kada diharagu. Haragu diharagu, jikir tu diharagu. Tarutama hulu kita jangan ada kahandak salain rida Allah. Walaupun kada baduit. Karena Tuhan cukup mengetahui keadaan kita. Paling-paling kita disuruh minta, "Ya Allah, Engkau tahu aku ni kada sing duitan, babini kada, baanak kada, baduit kada." Urang pulang sarikan. Tahu bangat Engkau, Tuhan ai. Lapor haja kita. Innama apanya? Asyku batssi ilallah. Aku, jar Nabi Ayub, garingku nini saikung bini haja lagi nang nunggui. Masyarakat barataan kada lagi. Busiah manular panyakit. Jaka wahini Covid-19. Oh, hati-hati banar. Bila garing wahini urang kada mailangi kawa. Urang kaya busiah jangkit gitu kan. Sanunuh urang mailangi kawa, bini saurang tu baparakan kita, nah batukup muha jua bini. Dan kita hantu. Ya kada wani manular. Nabi Ayub sakampungan kada lagi lawan sidin. Bini nin haja lagi nang Siti Rahmah. Nah, Siti Rahmah itu nang baik hati. Ya nang sampai lahir Nabi Yusuf situ. Sampai kepada, jadi juriat si Rahmah itu perempuan salihah, keluarlah seorang nabi, seorang rasul, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik hati urang. Tahu leh kau si Rahmah? Tahu leh? Mana tahu di si Rahmah? Siti Rahmah, tahu leh? Kada tahu tuh paraknya urangnya. Kada tahu. Rahmah nang bahari. Siti Rahmah nang bahari. Innama asyku batssi wa huzni ilallah. Kadukacitaanku, musibahku nang berat ini, jar Nabi Ayub, kada pernah aku mengaluh kepada orang lain. Hanya aku mangkat tangan dua, ya Rabb. Itu aja. Apa kita nih kadang-kadang bajikir dah. Nah, kebetulan kau bajikir tu ti, sakalinya rajaki pina banyak pulang. Bisa dikala dikajako udah tu aku. Urang aja. Tu yang kada balaki badika jua aku. Asi dah kawal. Belindung tarus. Ya kalo? Nah, kada ada menghendaki dengan demikian itu hanya ridhamu, ya Allah. Itu nang jadi titik permasalahan. Sampai Imam Ghazali mengarang kitab sidin, kita handak sampai ibadah, sampai kaya Tuhan. Ini jurang sampai, sampai kaya Allah. Tujuh Pintu nang di dalam. Nah, tujuh pintu nang di dalam. Nah. Pokoknya kita secara massal, kita ini dasar kurang pengetahuan. Tapi aneh bin ajaib, seminggu sekali tulak asa alim. Aneh bin ajaib. Nah, hanyar 3 bulan bulang balik, bulang balik, sudah asa wali. Akunya aja, kutangguh aja. Mati bakaramat menggadangnya. Tabuka hatiku dah. Bukan bakaramat, men. Bakaruni beneran. Aneh, itu tuh pintu tuh harus dilalui itu kita. Nang mengaku-ngaku tuh. Ini bila ada pengakuan lalu ada keinginan. Keinginan tadi ya tadi handak. Nah, handak itu bila lain tujuan lain pada Allah, itu ngarannya kehendak kita sudah nyimpang. Nyimpang lagi kita. Walaupun berzikir 1000 umpama. Tapi karena kehendak kita tadi sudah lain pada Allah, lalu menyimpang jalan. Asalnya pengakuan kalau ada, pengakuan asa saurang berzikir, asa saurang alim, asa saurang hebat, asa saurang pulang paalimnya di kampung, dede yang melawan di aku. Aku betital pulang, titalku. Nyapa tak? Nyapa tu tital tak? Di kampung nih, nyapa tital tak? Mun binian nang murih nih kada betital pang lain tak. Nang bubuhan nang lagi gawi di kantor. Ada kalau betital tak? Nang di aparat. Wahini kada ada orang dah, mun tamat SD kada ada orang, ada S1 kah S2 kah? Nah, itu nang ulah orang. Macam kita mah mulai orang maulah. Bisa nurih wara. Nyepai HP gitu kada bisa. Nah, lalu bangga lawan pangkat dibangga, kadudukan bangga. Itu lawang sudah kada kawa melalui kita. Jaka tangga tu paling kada jangkau lagi betis. Dengan lagi naik. Pengakuan tu ada. Nah. Bila pengakuan ada, kau tu pengakuan merasa bungas, lalu haja kau tu mun di penampilan pasti kaya itu. Melihat rupa bunga, wah, aku ni aja iya banget, muha guru ije. Panjang muha. Lalu haja tu nukar jubah ke pasar. Nya dasar ada lo pengakuan, pengakuan rasa alim, lalu timbul handak bebejaan. Nah, kaya itu. Pengakuan rasa bisa, lalu timbul rasa napa? Lalu handak madahi urang. Ini tetap. Nah. Ada urang bebejaan tu niat napa ya? Menjunjung perintah Allah, perintah Nabi. Ballighu anni walau ayah. Ada ya kada ingat lagi. Aku jadi suruh urang nya dasar wajar akunya. Nah, iya dah. Nah, iya dah itu dah. Begena lalu sifat apa tadi? Sifat ujub tadi. Tujuh pintunya dilalui. Kutangguh kawanya nomor 2 aja tu kan. Nah, tanah aku madahakan nomor 2 gen kau sudah bilang kada kawa naik ke atas. Nah, ke kalapak di bawah. Nah, nomor 2, jangan tergesa-gesa. Nah, ini. Jadi sifat kita tuh jangan sampai terlalu terdesak. Nah. Al-ajal minas syaitan, al-anat minar rahman. Urang tenang dari Allah, urang yang tergesa-gesa, terburu-buru, itu dari syaitan. Nah. Ngaran setan nang dipakai deh. Was-was dari setan kita turuti. Karena manuruti was-was setan nang jangan jar Tuhan begesa-gesa, turutimu was-was setan, capati, gesaki. Akhirnya gawianmu lalu rusak. Kada jadi apa-apa lagi. Nah, nomor dua ini banyaknya. Nomor dua ini banyak. Nah, handak tapadesak. Nah. Alah kasih bapak. Hadang urusannya laki aku mana ada macam salawar. Nah. Begesa-gesa. Nah. Itu nyapa kada leh. Kadang lo maca salawar nyapa kain itu lain dong. Tapadesak. Nah. Yang nyata bila beribadat kah tetap desak. Nyata dah. Ibadat itu kada akan baik. Nah. Ditambah pulang kau di hati nang mau kada ramping nih, kada mau ramping, kada mau rangkum jikir, angan-angan pulang panjang. Angan-angan handak gulung langit. Nah, di situ kau penyakit kita nih. Handak gulung langit angan-angan. Cita-cita. Bila angan-angan panjang, lalu masuk pulang di situ sifat-sifat nang bertambah lebih besar lagi. Tambahannya masuk pulang angan-angan, lalu timbul tamak dan loba. Lalu loba lawan dunia. Bila mau kau loba lawan dunia, lawan mintuha gin kada malu lagi. Apalagi lawan orang. Apalagi lawan Tuhan. Kada malu lagi berperbuatan bila sudah loba. Loba lawan dunia pang lah. Loba lawan dunia. Dibawa bajikir kau, urang loba teh dibawa bajikir, bajikir urang loba nah bajikir, la ilaha, ngaran loba, la ilaha illallah, berapa itu di harga kanta, la ilaha illallah. Mun mayu sajuta aku handak ke pasar hari Ahad, la ilaha illallah. Di pasar ni lamun lambat tulak kena bisa habis nang baik-baik baju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngalih subuh tulak. Maka hari Sabtu kau bajikir itu. Berapa sehari semalaman angan-angan sudah handak ke pasar. Nah, kita kada ingat, kita kada mau nurut Nabi. Makanya bila orang nurut Nabi bakal sampai lawan Allah. Bila kada nurut Nabi, lalu lambat sampai lawan Tuhan. Nabi kada kaintu sidin. Nabi handap angan-angan. Nah, ada kita panjang angan-angan. Dimapa lah makan tu kalah beras hanyar, putih nasinya pulang halus-halus berasnya. Lalu mandai tiwadak yang hanyar nitu sangakan yang bini. Pepuyuh hanyar maunjun asra 20 ikung ada pang. Lalu disanga. Dibecam samalaman. Jadi ngudinya haruk-haruk saikit. Lalu pulang ada pulang guru midi ngirimi hayam. Bemirik kantungan peti hayam kampung jadi miriknya. Dalam gangan, dalam gangan bemirik hayam kampung miriknya. Lalu jako sanga macam nang bemasak tu sanga pulang. Jadi ngarannya dua kali rasa. Rasa besanga ada, rasa begangan ah. Urang minum akal aneh deh. Supaya rasa tu bertambah. Tidak pais pulang tiga rasa. Deh. Makan aja kita napa. Gancang sudah makan, timbul lalu di pikiran, kau wagas haja mun kaya itu. Ada kalau timbul di pikiran, makan nyaman dah. Dua piring talah, kau kada mati, wagas haja kau. Tuh buktinya kau makan talu piring habis haja. Naran jar kita. Nah, panjang angan-angan. Ada Nabi kau sidin maangkat betis asa kada taangkat, mati dah sidin. Nah, jadi kita nih kan banyak kada nurut. Nang di atas ni nurut ai, bajikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nang di bawah kada nurut. Nah, nang di atas tadi kita mengamalkan kan, la ilaha illallah. Sakalinya nang di bawah talingkau. Talingkau. Itu jadinya lalu jikir kita jaka model orang bejukung tu maju mundur, maju mundur, banyak mundur pada maju. Nah, lalu kita nih ya, jar urang bahari luang satu tarus. Nah, bila handak ka luang dua, kada mau tabuat. Luang satu tarus. Mudahkah keinginan hati hanya Allah? Nah, kada mudah itu. La yuridu ini juga kata-kata la yuridu bidzalika illa wajhah. Mun kata-katanya handap banget. La yuridu bidzalika illa wajhah, tiada menghendaki dengan demikian kecuali ridhonya. Ngalih banget kawan. Nah, ngalih urusan. Nah, kebanyakan kita itu ya tadi, Pak. Kanapa maka bajikir banget wahini, Pak? Bapa si Ano, siapa ngarannya, berani badanak dah, siapa dah? Bapanya Aran, ya, si Aran kan anak. Oh, Pak Aran, kanapa bajikir tarus wahini? Aku jadi tingkat lagi begawi. Jadi marga into, jaka kada into kada bajikir di sini. Wah, abahnya si Ano, kanapa pina rajin bajikir? Aku jadi ini bacari kada kawa lagi, mahadang anak. Jadi aku jadi bajikir mahadang sambil anak beri duit. Tujuan sidin supaya anak beri duit. Nah, iya gitu. Salah kan itu? Kada salah ada. Cuma hati banar jadi salah. Bajikir kada bujur aja dah. Hati banar salah. Tujuan tadi salah. Ya, kakawan nang disikat-sikat, ditapas-tapas, disabun-sabun nyaman. Kada kawa. Itu urusan Tuhan. Nah. Nah, apa lalu kita? Nah, lalu kita pulang sambil bajikir. Jangan lupa, jar Guru Sakumpul jua, tuntut ilmu dan baamal. Karena ilmu tadi bisa mahilangakan nang di hati. Nang keinginan-keinginan dunia, bila kita rancak nuntut ilmu, rancak mandangar hadis, insya Allah kita lawan keinginan-keinginan tadi bisa kita mangandaliakan. Nah. Sampai nang tujuh macam tu kawa ada lagi nang mahalang kita bajikir kada mau misra, kada mau mantap. Ada lagi nang katujuh, urang ini bajikir lalu datangan kakaya maunah, kakaya karamat. Bajikir nih, istiqamah, tatap, lalu datangan, dunia datangan. Nah, jaka Guru Midi tu, leh Guru Midi leh, dia bajikir lawan sasaman, sakali urang bahiyau. Guru, urang. Nah, kalau urang buatkan kau durian, durian sakarung durian. Nya kada lawas datang pulang urang lajar, "Guru," jar. "Oh," jar jadi. Urang buatkan pulang gulai habang. Hagan ngulak. Nah, itu tuh kemudahan, kemudahan, kemudahan. Nah, di situ bisa kalau nang gara-gara datang dunia tadi, lalu kita di situ bisa terpaku lawan itu. Nah, itu halangan jua nih. Nang himung kawa lawan dunia dah, termasuk halangan jua. Maaf leh, maaf leh. Nah, kita senang lawan dunia, beri urang pulang, gembira hati, tanang hati. Parasa kita nang bungul ini bakaramat dah. Kada tahu pada kita ini masih belum mencapai ridha Allah. Padahal itu modelnya kakaya apa tak? Kakaya model unjunan nih modelnya. Orang maunjun. Nah, orang maunjun. Nah, unjun urang. Unjun urang umpan dia lah. Unjun urang. Kita diam aja sa. Cop, nyambar. Sintak urang, ribit sini lapas. Nah, unjun urang pulang lawan nang gana umpannya, talu kararawai. Oh. Prak pulang urang. Gana umpaknya. Maintai pulang. Cop, jar pulang matuk. Tarik urang. Harapan aja nampun munjun. Tarik pintu, lapas pulang. Dua buting rabit sini. Nah, beciri karuan. Kalawasan urang maunjun ribit tarus, cari urang umpan nang bila tasambar umpan nitu, langsung muntungnya takapit langsung. Nah, akhirnya dapat urang. Dapat urang. Nah, kita dintu jua bila siang malam maunting dunia haja. Baibadat maunting dunia haja. Baibadat maunting pujian. Baibadat maunting supaya jadi, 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 jadi anu-anu. Itu jikirmu kada mau naik ke langit. Kada kawa nang tadi malaikat beliau tu kada kawa. Tadi Allah manyaru dari langit. Nah. Itu nang melainkan akan datang yang manyaru dari malaikat manyaru dari langit. Nah. Urang nang dihiau malaikat dari langit itu, urang nang bajikir sudah tambus. Tambus. Nah, dada lagi pujian, dada lagi. Nah, nafsu mereka sudah kembali kepada Allah. Sudah nafsu mutmainnah. Muntung mereka pulang sudah kadada lagi mamandir nang kajahatan. Nah, urang ini. Nang labih panting lagi, urang bajikir itu supaya diterima oleh Allah, makanan, minuman halal. Nah, guring. Nah, nah, nah. Baibadat syarat utama supaya diterima oleh Allah, diterima oleh Tuhan. Baik pun jikir, baik pun nang lain, syarat utama makanan minuman halal. Dengar jua kah? Halal. Kulu minat thayyibati wa'malu shaliha. Mun dalam Quran, kulu lah. Makan olehmu, jar Tuhan. Kada nyuruh sembahyang dahulu. Kulu, makanan dahulu. Minat thayyibat, nang baik. Napa arti baik? Halal. Kedua, bila halal, nyam, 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 nyaman. Nah. Silahkan nang nyaman-nyaman, tapi halal. Nah, akibat ini nang kita banyak. Lalu jikir kada tatas. Gitu. Maka kita nih lamun berbicara masalah halal haram dika separuh turunannya. Separuh turun. Minggu kaina tulak nurih deh ya balik. Dari iya. Nyinggung aku. Makanya aku kada wini kau nyambat itu. Wini kok. Ya. Sulit. Sulit kau. Berbicara nang subhat, jangan dikisahkan lagi nih. Yang haram aja kada mayu. Ya nang kita lalu berzikir sudah guru ai 1000, 2000, sembahyang sudah. Kenapa? Maka dari tadi lihat. Lalu ada nyanyian, ada nyanyian. Apa salahku? Apa salahku? Ini orang beduit benyanyian, lalaki sikung, bini sikung. Apa salahku? Jar lalakian. Orang beduit berdua. Laki lawan bini. Jar nang bini. Jar nang bininya, orang bininya. Salahmu tidak ada. Nah, lalakinya ngerti pulang. Baru saya sadar bahwa bibinian, salah nyambat aku. Bahwa bibinian, seorang perempuan itu sedikit saja dia selalu terasa. Merasa ya. Ya nang sampai bibinian aku guru ya jar nang sakit hati. Nyapa jaku. Bila aku jadi suruh bulik, aku jar asa runtuh hati. Ya, dasar bujur kah? Jadi janganlah karena belaki orang lajar bini. Jangan ada orang lajar nyambat bini tuh. Bulik ke kau, jangan ada. Karena hatinya sakit dong. Sakit dong. Orang pantai am doang pokoknya, belaki orang lajar. Jangan ada orang lajar berkata, "Bulik ke kau." Kada karuan. Nyamannya muntung, tapi si ampun diri kau agak tersayat jiwanya itu. Bah. Asa matihi aku, jadi bininya, daripada sakitnya hatiku. Hanya kata-kata dua detik aja. Baik, bulik kau. Jangan ada nih. Aku sampai wahini ngatakan aku. Iya, aku lakas aja betul baik. Ini banyak kalau bibinian orang jauh, belaki orang lajar, orang lajar ini harap penampilan lah, pada sugih macam-macam ya. Tertarik bibinian sakalinya wara, beturang wara. Orang lajar dia macam-macam kamu orang pada jegau macam-macam. Jadi orang tertarik banyak. Mun aku jua kau di penampilan di pengaruh beh. Ai, takutan. Hulu Sungai jaku jua. Padahal penakutan banget padahal. Lakon kalah. Kan? Jadi kita maingatakan Allah, berzikir kepada Allah itu, nah, ingatan kita kawakan supaya murni karena Allah. Lawan jadi kita kawa berentas kah? Jadi kita nang kita unting tu samunyaan dunia. Buat apa kita merupakan akhirat lawan dunia? Hakun kita. Napa hanya berzikir, maka maharap di akhirat, untingan dunia, pasnya di dunia, rugi kita. Rugi kita. Rugi. Tapi yang larang dirupakan nang buruk. Hakun lah kita. Hakun kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudahan kanta larang. La ilaha illallah. Mun kada minjam kanta, pia kalaparan. La ilaha. Lalu larang kanta. Saurang ni kan nureh. Nah, apa ada artinya? Bapahala kada bajikir ngaran tujuan tu teh. Jaka tujuan ridha Allah, bajikir tatap bulih pahala, kanta larang murah kada masalah. Nah, gitu. Jadi kita kauntungan hidup, beilmu pengetahuan, sesuai banget Guru Sakumpul nyuruh kita, jangan henti-hentinya nuntut ilmu pengetahuan. Penyakit kita kada sedikit, kawan. Malah Nabi berkata pulang, jar Nabi, "Dabba alaikumul umam," maramba ke seluruh umat penyakit dua macam. Dalam hati nih, al-hasad wal, iri dangki lawan apa? Hah? Hah? Lawan luba, bagda. Dabba alaikumul umam, telah melanda, menimpa ke seluruh umatku penyakit dalam hati. Al-hasad wal bagda. Iri dangki. Nah, mun dimadahakan urang belahan nyata. Nang kadua bila kada iri dangki, panyarikan pulang. Cacah di sini, aku ada saparu habis. Cacah ya kau, mulai satu, dua, tiga, empat. Ini orangnya kada pahirian dah. Panyarikan pulang jua bisa. Nah, cacah ya. Ada. Kita kada ada. Intu nang dikir mun nang kada mau naik, ya itu. Urangnya kada panyarikan, kada pulang manu. Manu. Lalu datang urang parak rumah nukar kursi hanyar, TV hanyar, tilam hanyar, bantal hanyar, urang nukar. Hibak motor urang nukar. Tit jar motor. Mana ampun rumah jar? Tu jar ampun rumah jar. Madahakan wara. Nya pangaran jar. Anu jar urang motor, aku membawakan tilam sidin samuturan sidin nukar di Muntai. Lalu jar Pak Rahmat, "Itu rumah sidin jar." Oh, urang kada jar. Urang itu kada bisa di rumah tak ada jar. Mau digigilian ada jua. Menahan urang gigilian. Kan, kada hiri lah. Gigilian tak ada urang nukar, hanya ni manukar urang samutur urang nukar. Di dalam pun arai kawa. Mudahan urang gigilian. Gigilian tak ada urang. Nukar segala ulampik tukar urang. Tarik, tarik di urang kawa. Nah, itu dah. Itu nang kada kawa lalu kita banyak tatahan-tatahan. Nah, lalu begiringan. Jadi Tuhan tu nurunakan kena suatu madat ke hati manusia, begiringan nang di dalam. Bila di dalam tu lingai, guti urang. Bila di dalam hibak lawan iri dangki pamarah, dah urang guti kok. Nah, iri dangki pamarah, ujub macam-macam itu kada mau dibuat urang. Apa kitab ini kawan ini ngaran urang berbicara masalah di atas, di atas. Maingat-ingat bila di atas tu genang-genang urang di bawah. Jadi itu mantang-mantang di atas. Gurakan am jar kucing, makin nyamar jar warik dari tangan. Itu kada baakal ngarannya, urang diingatakan nang di bawah pia madang dada gugur, gugurakan. Jadi kita bila di atas turun urang ke bawah. Nah, turun ke bawah, apa salahku tadi nyanyian? Salahku tadi lantaran hati tadi banyak mengandung sifat-sifat nang kada baik. Nah, kita kadang-kadang di hati itu kada nyadari. Baru aku sadar, ya, ada kalau nyanyian. Aku kain tu haja aku padahakan di kau, nyanyian-nyanyian. Ada kalau nyanyian, baru ku sadari, jar ada jua nih. Artinya hanyar haja sadar. Mun diri sembahyang kan kada. Kalapak-kalapak di mana-mana kah di pohon pisang situ tulak. Tararas diunyai. Lalu nyanyian wahini, baru aku sadar. Nah, ada kalau nyanyian. Ya, nang sampai nyanyian tu, sampai nyanyian tu ada kalau berbunyi ulang. Walau kau mandul, ya ada kalau. Itu aja kan dulu. Padahal sarikan dah kau jadi aku. Aku tahu aja dah. Terpaksa tertawa.